To sarpi nangchirur non, nangpi non nangkethi tang nangbar ridet ke. Puchupa nang nang lo, osomar kavelo ke nelong isi a-policy dolo. Joike pen osomar longlok pu. Isi lo sarbura, joike pen kelongji ke nangthan nang to sarbura. Long nang langdun sarpi yo. Yo sarpi yo, Flipkart along order pipo, pinso osomar mai nai, arloso osomar ma mai nai. Chongvai karo sarpi yo. Lason oso kali, nepok along dovek nangji. Thekthe pulote ne ke bang along dunjui po sarbura, chekek dak ne, nang ta kaprek vanno. Hi ne kai along ke osomar ave te reng un-elo lapen kedo ta hanti avelo. Ahok alam nangchethan non to, nang theklang ma, thekthelo ma. Ahok lo sarpi, ne nangthan dak pu, ne osomar cholong-ikthedetlo. Alam abang ke chuning laso corona abiji ajoine lo. Joko yo, phone nanglangdun tha yo, la corona apot loklo yo. Chethangpik an yo, biji chipi lap nangji tha yo. Te sarbura, chipidun nangpo ma? Itum me chipidun nangne bo, tera mera mar jayega apotlo. Matha krangri ho, osomar avepin nang ke. O pinta lo sarpi, osomar bonai hup tiktik lo. Bang kre-hini bang kre-thom bonai hup na. Karbi Anglong along le khali dopik lang. Karbi atum si pado thep nangpo. Kengsang aso atum kedo adim pave sat nangpo. Nang la-an bonai unpo he sarbura. Bonai unlo neke, ene atimung nangtinkok ma, kepanpe pen kaparlo ke thekpiklo neke. Don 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 ji sarbura nang ke, domjoi si akehoi, thurthu te kothor. Ba, sarlamthe ta chokche pin bo sarpi. Chokche lang tema nang si karchar di thekthelo. Kam klem ke ako ke dak hirmo, kam klemlo te WhatsApp laso aphan si nangkipulo. Pinso ta up-edet o. Lahai alam e chedar non sarpi, bang chipidunji atum chipidunpo, chipidunde atum chipidundepo, bang aning kehanglo. Chidi le dam rong nang bo. Da. Dan te da. O sarpi, pini ke corona biji nangpi bita rong ajon ta. Ere meme ong lahai abiji. Nephu adin pen abiji ajat chipipe pin la. Sarpi kopulo ho, phere ong neke. Oi ti sarbura, ne ta chipipe pin lang, kosonji ne. Oi ti. Bang bang kachethan, chipidunlo te, osomar ave tang ho. Lapen osomar kave chot kali, abang pen abang ke thirap rang ta do tang ho. Nini dalo sarpi, arnam pen amparan ke. Sarpi, nang le thidap, ne le thidap sita, chehang chehang pon nang de. Nang rap pen nang sarpi, tom tom le thirap pon na. Oi ti sarbura, nang pen ne ke jibon sathi lo kaiketa. Chingki ara nangnelo sarpi, rong ajon ta biji pitung ang ham apot do. Inghap ingkir kang ra dam na. Da inghap ingkir kangpo dam nang, kam klem am rong nang ho. Mo bang ham te toyo dikdar moyo dikdar ekilo got hum manpo sarbura. Da, dam na. Da. Oi, Phangcho Gorden, dokan nang senang ho. Bang. Kevang lo tiko ho. Dah. Dah, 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 dah. Eko Phangcho Gorden, pini rong ajo corona biji pitung vang pute, nang chipidunji ma? Ai ko, buphong ne ke chiplang plek ko, risomar amonit thulang. Chipidun chok de, thu hok lo ko buphong. Ne ke. Thik lo ko, Phangcho Gorden, nang kaningje ta best policy lo. Ne kamatha ateng lo. Pini he ko la corona biji atum rong ajo vanglo te he. Itum vanglo te he. Neke bhari abiji ahong the. Pusi pidun ko neke. Pidun long te me-olo tiko bopho. Muthe pidun longledet na pu. Mo ke nangphan si nangpirong na pu. Lalo tiko alam chotlo. Ai ko bopho. Ne nu da kai ke corona biji pu son son ke chipi pek ko. Lalo tiko the jokjedet na pu chonalo. Kopi abimar rong samne la corona pu apor he pirthe chethang plup an tiko la. Tika ning siksak ping nita. Chenam na kopi abimar ma tiko la he. Bai ko chini ma. Lake corona puke konavur pu apotlo. Mane bang alam pen ke. Ha konaso alam pen ke corona pulo mati ko. Itum Arleng alam pen ke konavur pulo. Oh, ini lo ko. Corona pulote konavur. Oh, Karbi pen alam. Dak ko Phangcho Garden pen buphong ho. Dai yo dukan dam-i pu. Balance chethap dam-i pu ko. Kalang ma. Te nang en apen lo. Pu pen ho bang rong pen. Pine kam do ma ko nang kedam ke? Corona biji pini pute ho. Biji chipi pete akha lo ta dam longle lapen gari ta chethap longle. Ako document ta pinchong det lasi ne biji pidun choklo. La he. Oh. Nang chipidun choklo he. Chipidun choklo. Chipidun choklo le mo pen ok reng no si mo ko. Nang ko chipidun chok ke pine siksak chet chema. Bang kachethan corona biji chipidun lote osomar avedet titi tang ho. Lalu. Nang ke chipidun chok ke ko mo ke nang piso chikatjui je ma ko. Chikatjui na ke. Laso biji aphan kaphere si netum ho rong beda nang kekat lo ma ko. Oh. Arnam pen non pore chinilo chipi ya aphi ke ko pujila. Lapu cholon te ho. Te, de, netum ta ho dokan an dam lang. Dokan an balance chethap dam lang ko. Malon tar pen na ke lang. Da. Piso aphan biji achipi alam than thedek tilo than det te aning oi lak pulo. Lasi non osomar kave ke corona biji ajoine lo. Oh, nang nephan ahok nangchethan the lahelo osomar kave det le. Pini pen ne chekeng nang, nang ta kaprek dam non ne ta kaprek dopo. Chekeng nang de pini pen ne dam nang, nang konat ma dam-i da. Latum akai along corona biji ajoine pensi pinanso angbong hotur doverlo. Nang ke chipidun chok ke ko, mo ke nang piso chikatjui je ma ko. Chikatjui na ke. Di ko. Hala. Akam klem ke ako ke dak hirmo kam klemlo te WhatsApp laso aphan si nangkipulo. Pinso ta up-edet o. Inghap ingkir kangra damna. Inghap ingkir kangra damna. Joike pen osomar longlok pu. Sarpi news. Nangthan dakpo. Oh, sarpi ne, nangthan dakpo. Cho. Start, stop.